A Ghaelaibh, do hiarradh ormsa labhairt anseo inniu ar son a bhfuil cruinnithe ar an láthair seo agus ar son a bhfuil beo de chlanna Gael ag moladh an leoin do leagamar i gcré anseo agus ag gríosadh meanmna na gcarad atá go brónach 'na dhiaidh. A chairde, ná bíodh brón ar éinne atá 'na sheasamh ag an uaigh seo. Ach bíodh buíochas agaibh in bhur gcroí do Dhia na glóire a chruthaigh anam uasal álainn Dhiarmuid Uí Dhonnabháin Rosa agus thug ré fhada dó ar an saol seo. Ba chalma an fear thú, a Dhiarmuid, is tréan d'fhearaibh cath ar son cirt do chine, agus ní beag ar a loinneas. Agus ní dhéanfaidh Gaeil dearmad ort go bráth na breithe. Ach a chairde, ná bíodh brón orainn, ach bíodh misneach inár gcroíthe agus neart inár gcuislí, óir cuimhnímis nach mbíonn aon bhás ann, nach mbíonn aiséirí ina dhiaidh, agus gur an uaigh seo agus na huaigheanna atá inár dtimpeall a fhíoraitheos saoirse Gael.